Gufyina. CNDD-FDD Nta ku mutekano, Nta gufyina. Mbona kazoza. Nta gufyina. Namwe biswi vy'inkona, nimwe tuzeye ko kazoza kuno musi nejo. Wemera ko Ona ndayishimiye agakeranuka urugamba, urugamba dufise, urugamba dufise si urw'amasasu, urugamba dufise si urw'amabombe, urugamba dufise ni urw'amahoro, ubu rugamba rubanira. Abo n'abanywanyi b'umuryango w'abasatirizi b'akarere, aho kw'igenekerezo rya 16 Nzero umwaka w'2026 bafashe urugendo bavuye mu ntara zose z'Uburundi berekeza intara ya Buhumuza mu guterera mu bikorwa vy'iterambere rusangi. None umuryango w'abasatirizi b'akarere urimwo bande? Bakora ibiki? Mbega ibikorwa bagiyemwo i Buhumuza vyagenze gute? Egera utore agatebe tubiyage, utibagiye kugira s'abonner, suivre, j'aime na partage ku rubuga rwacu, maze uze uraronka amakuru agukundisha igihugu, duterere mw'iterambere. Nanje turi kumwe nitwa Alexis Nimubona. Ushikiriza ukuri, habuwe icubahiro, haguwe iteka. Tubiyage mbega umushinge w'igihugu ku mbuga ngurukana bumenyi, mu mahinguriro, mu birori. Tubiyage media ari hose, ituma twiyumvira idonido. Tubiyage Media. Oh, Tubiyage Media. Urateramisha, urashikiriza ukuri, hawe icubahiro. Abasatirizi b'akarere bagizwe n'inyabune, ni ukuvuga inzego z'umutekano ari iz'igipolisi, igisirikare n'igendereza, hamwe n'imbonerakure z'umugambwe CNDD-FDD. Bakitaho cane cane ikibazo c'umutekano nk'ineza ya mbere y'igihugu n'umwenegihugu, giherekezwa n'ibikorwa vy'iterambere, nk'uko Essame Batungwanayo, umukuru w'abasatirizi b'akarere, yabishikirije mu nama bakoreye i Buhumuza. Muri iyo nama nyene aho bariko bakirwa muri iyo ntara, umusatirizi Barutwanayo yarakebuye indongozi n'abasatirizi kugaba kugira ngo ntihagire ababayovya babitirira. Abanyakubahwa musanzwe murongoye intara ya Buhumuza, tubasabe nk'indongozi byinshi perezida ataza kubivugira. Hari abantu benshi baza bitirira umugwi wacu w'abasatirizi b'akarere, baratuba hafi cyane cyane. Bagenza gutse mu kugura uyu mwambaro twambaye uri ku ifoto y'icyubahiro umukuru wacu cacu Burundi, Evariste Ndayishimiye. Wewe wamubona ukaza uvuga ati "Je musatirizi w'akarere, ba bantu baje kuntemberera muri ya komine yanje," ukamwakira nk'umusatirizi w'akarere, ukamuha icyicaro, kumbe wa muntu ntituzi imigambi yiwe. Nyakubahwa, tubasaba uwo muntu mukazomubona yambaye n'umupira, murafise uburenganzira bwo kumubaza ati "Mbega wowe ushobora hanze utwara intara ya Buhumuza?" Yamubonye, mubonye uwo muntu muri groupe atarimo, atazi no gutwara uwo mupira, mumukure. Bibaye ngombwa n'ingingo zindi muzifate, muzoba mukoze. Ikindi gikurikira, hari abasatirizi bagenda basatira barengera inzego z'umutekano. Abasatirizi b'akarere tugizwe igendereza, igisirikare, igipolisi, imbonerakure. Abasatirizi b'akarere rero twebwe turi imbonerakure, bisigura uwo musatirizi w'akarere ufise moto zitatu, zibiri, wambaye umupira uri ku n'icyubahiro, ntukagende kuri zone kanaka canke kurondera musitanteri uje kumurengera. Mubwira ati jewe mutantunganiriza zohamagara Bujumbura kurepresenta. Twebwe dutwara umugwi w'abasatirizi b'akarere, représentant légal Nzeyimana Elias, perezida w'abasatirizi b'akarere batungwa nayo Misago. N'ejo bundi rero muri mutwara intara twagenda abasanzwe bari muri komite. N'ejo bundi murabona groupe abasatirizi b'akarere, umuntu aguhaye amakuru yakorere ku kibi bihuha, yakorere uyumve, hama uwo yakurengeye yazane kubatwarana représentant légal umushikiri cyangwa perezida, hama turabe ukuntu natwe turi bubitegakenge. Elias Nzambimana asanzwe aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe ry'abasatirizi b'akarere yaramenyesheje ko abama biteguye gushigikira Sebarundi mu bikorwa vy'umutekano. Nk'uko nyiricyubahiro Général Major Evariste Ndayishimiye yabivuze ati: "Turafise umubanyi mubi." Uwo mubanyi mubi natwe abasatirizi tumurabisha amaso, tumurabisha amaso. Aha turafise abasatirizi benshi bagize Cibitoke, aha Butanyerera, bama bari maso, baryamira abagabo igihe cyose, barasiga abagore bakagenda gukora patrouille bafatanije n'inzego z'umutekano. Rero nyakubahwa, abasatirizi igihe cyose twaba turi maso. David Gahungu ajejwe ivya sécurité mw'ishirahamwe ry'abasatirizi b'akarere yararonse akanya asaba abasatirizi kwicisha bugufi no gukora ineza. Urondere neza tuzoguhesha iteka. Reka nababwire banyakubahwa, umuntu ashobora kurondera amafaranga ukagira na menshi cyane, mugabo iyo utagira iteka ayo mafaranga ntacyo akumarira. Niwagira iteka uzohagararira n'umutekano ahantu uri. Kubera iki? Uba wiyumvamo ko byokubabaza cyane ubuze ukaba mu Burundi bwawe. Rero nicyo nabasaba abasatirizi b'akarere: reka murangwe n'ineza gusa, reka murangwe n'ibikorwa byiza. Ayo mafaranga tubonera ni ibintu bisanzwe. Mu Cyongereza bavuga ngo "Money comes and money goes." Amafaranga araza ejo akagenda, mugabo iteka urifise ntirigera rigenda. Iyo urifise umuntu anagucako akakuramutsa. Jewe kera nishika ngaha nabaye umugani imyaka myinshi, barutse ngaha agiye kubaza mama ntiyari hafi, kuko ahantu naca hose, kandi icyo gihe nari ndi umwana, nagarutse mu Burundi mfise imyaka 23, mugabo aho naca hose bampamagara mu mutambo. Ndagenda mbwira mama: "Mama, jewe ndashaje vraiment, ku buryo umuntu wese duhuye ko ni mutama." Arambwira ati: "Oya, mu Burundi umuntu iyo akubashe akwita mutama." Umutima ujya mu nda, ndabona nari ko nshaka bisiguye iki? Icyo wowe ukora, icyo abantu bakwita. Niba uri umuntu yubaha abandi, abantu bazokubaha. Niba uri umuntu agara, reka babwire ikindi banyakubahwa basatirizi b'akarere, icyo ugomba kubasaba: ahantu hose uzoba uzokwiye guca bugufi. Amafaranga ashobora, amafaranga nakuvyimbishe ngo kubera ko ufise amafaranga. That is not your money, it's the country money. Ayo ni amafaranga y'igihugu, uzoyasiga niwagiye urayasiga. Rero icyo ukora ni icyaha, reka uronderere ineza abo mubana, uronderere ineza abagenzi, uronderere ineza igihugu. Ibyo bintu niwabikora, nushaka uzokene, uzobura umuntu aza kubwira: "Mutanga, ubona kugurire kamwe, mutanga, ubona kugurire agafari." Kubera iki? Icyo biba icyo wimbura. Rero ukore ineza, hama mwige guca bugufi, hama umuryango w'abasatirizi b'akarere uzotera imbere. Turi kumwe birashoboka, turi kumwe twese. Uri wenyine nyakubahwa représentant légal ari wenyine nabyo yoshobora, akeneye mwebwe kugira ngo mutere imbere. Wa wundi ngo akuzuye ntikamurikwa. Biraboneka ko ibikorwa vy'abasatirizi b'akarere. vyaba ivy'umutekano canke ivy'amaboko vy'iterambere ry'igihugu bishimwa na benshi. Turazirikana cyane ko ibikorwa mufasha mu gihugu ari ibikorwa bitoronka agahembo, ariko nyabuna ari ibikorwa byo kwitanga no kwigura igihugu. Kubona rero hama muri ibyo bikorwa muheza bakavuga muti reka dufashe n'ibindi bikorwa by'iterambere ko yatuma hirya no hino mu gihugu, byerekana koko uwo mutima mufise wo gukunda igihugu. Nagira rero sabe abari ngaha bose mufashe mu mutima amashyi. Mu mutima mfise twifuza yuko muwukwiza mu Barundi bose, Abarundi bose bakabasatiriza b'akarere, gutyo twosigara turi igihugu kitavogerwa. Dusabe rero ubutumwa mufise mwigisha abana banyu, natwe twigisha abana bacu, kugira ngo inyuma yacu hazoba hari abasatirizi b'akarere mu Burundi. Nivyo zivugira kandi muri mwebwe murabona ko ata mpungenge zirimo, mwavuye za Butanyerera, muva za Rumunga, ku modoka mwikote hanze w'igitoro. Burya rero iyo umutima wo gukunda igihugu, le patriotisme, mwiyongera amashi. Rero mwari mufise imanza, mugabo kandi ino nta naho mwari muzi, aho mwaje murabaza mbega muhuza nihe kuba wuzuye, ariko mwaje buke murashika. Imana irabategura neza, inzira irayikubura gushika ngaha. N'Imana tuyabashije cyane. Sivuga byinshi kuko jesi ni no muri komite nabinginze nk'umuntu akuri nawe yacanguzo araguhuza mvukamo nanjye murankundira, nanjye ndababwira yuko n'ejo na hirya y'ejo igikorwa muzotunganya icyo ari cyo cyose ntegerezwa gukora ko, kuko nimba n'amabanga dufise nama nabivuze, twayahawe n'igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi, tubihabwa n'impezo. Nicyo gituma ako kantu ari bizotwira. Ukabona uri mu mahoro, ukarondera ukaronka amahoro. Twarayarondeye turasubira, uno munsi turi muri iyo bwoko. Kiraza nuko dusamara, kuko dusamaye gato iyo dushobora kuyaho. Rero kugira biryohe tuyaherekeza n'ibikorwa. Ibikorwa n'ejo bakazovuga ati abasatsi b'akarere babaye umugwi wa kabiri wagiye ubuhumuza utwaye isima kwingana kose. Burya igikomeye ni iki? Ni ukwashika. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera ramba, tsimbatara. Aho ibuhumuza kw'igenekerezo rya 17 umwaka w'2026, abasatirizi b'akarere barifadikanije n'abenegihugu mu bikorwa vy'iterambere rusangi vyo kubaka ibiro vy'intara ya Buhumuza. Komera! Uretse ibikorwa vy'inguvu z'amaboko, abasatirizi b'akarere bari baje bitwaje intererano y'isima. Nyakubahwa Buramatari, twebwe umuryango w'abasatirizi b'akarere dukwiye Uburundi bwose, tugizwe n'intara zitanu, amakomine 28 agize Uburundi. Tumaze kugendera intara zine kuva habaye indinganizo shasha. Twahereye mu ntara Gitega, turagenda turafasha ku bitaro, tuhira abagwaye n'abandi batishoboye, tukabaha ibifungurwa n'amasabune yo kumesa. Turagenda mu ntara ya Bujumbura, turarihira abagwaye bajya barapfungiwe mu bitaro kubera mikoro make, tukabarihira abo tuba dushoboye, abo bagataha. Turagendera intara ya Butanyerera, naho nyene kandi turarihira abagwaye bashika batanu. Tuvuye Butanyerera niho namwe mwiyumvira kino gikorwa cyo gutanguza ibiro vy'intara nziza ya Buhumuza. Hariho umuvuka ntara, nyakubahwa komiseri Mukoko Edouard, asanzwe ari mu bagize umusatirizi, umuryango w'abasatirizi b'akarere. Niho yavuga ati: "Nanje mu ntara mvukamwo ndipfuza ko umuryango w'abasatirizi b'akarere mwomperekeza, nkazogenda turi kumwe namwe." Rero natwe, nyakubahwa Buramatari, twaragamburutse, turabwira abasatirizi dusanze turongoye, turabatera akamo yuko dufise kino gikorwa cyo kuzogendera intara ya Buhumuza. Twarashoboye rero ubwo dushoboye, twegeranya igiseke, kandi icyo giseke si gito, ni kinininya, kiranaremereye cyane. Reka nsabe abo twagendanye bakizane. Murabona ko ari uruboho ruremeye cyane rwose. Nyakubahwa, fasha tugitange, nyakubahwa, tugishikirize. Ngo mumfashe kwakira. Iki giseke tuzanye kigizwe n'isima, harimo imipfuko 166. Iyi ni intango. Turabona ko inyubako ikiri hasi. Ejo cyangwa hirya y'ejo, ngira n'amahirwe nawe usanzwe uri umuryango w'abasatirizi b'akarere. Ejo rero cyangwa hirya y'ejo mukabona ibikorwa byatanguye kuduga, muradusure mutwikoreye ko umuryango w'abasatirizi b'akarere tuzogaruka, turabibasezeraniye mpaka iyi nyubakwa iheze. Baba batowe mu n'abenegihugu muri iyo ntara ya Buhumuza, eka na Buramatari w'intara ya Buhumuza, barakengurutse cane ico gikemanyi. Iki giseke mudushikirije turagikengurutse byimva mutima. Natwe turabemereye ko tuzokwama tubana namwe aho muzoba muriko muragomba gushigikira n'abandi bantu bari ku bikorwa vy'iterambere. Ikindi rero twabamenyesha by'ukuri nyene isima turayikeneye rwose, na cane cane ko aha mubona tugira dutangure ikizofasha gushigikira inzu, ico nokwita umushinge nyamukuru, ico bita mu rurimi rw'igifaransa radier generale. Iyo nayo ikaba idusaba imifuko y'isima ishika 4850. Murumva rero yuko urugendo ruriyo, ariko turashima intererano abenegihugu bamaze iminsi batanga. Ngira ngo mwabonye ko amaferabeto turiko turayegeranya, nayo nyene ayazoja muri ico ndiko ndavuga akaba azotwara hafi imiliyoni zababa 500. Murumva yuko urugendo rukiriyo, ariko turiko turazegeranya. Dusaba rero ko abenegihugu mwobandanya mwitanga, mugatanga iryo ntererano twabasavye. Twabahaye gushika ku itariki 30 z'uku kwezi kugira ngo abatarisuganya bisuganye. None rero mudushikirire abatashoboye gushika hano, babwire yuko twakengurutse. Tubasaba kandi ko mwobandanya mutuba hafi, murabona yuko igikorwa kikiriye. Mwana mushobora byose rero ibakomeze, yongere ibakomereze umutima w'urukundo n'umutima ukunda igihugu. Hanyuma nejo ubundi nitwabahamagara muzotwitaba. Murakoze, Imana ibahezagire. Gukunda igihugu si kurera amaboko, si amajambo, kuko biragaragarira mu bikorwa. Like, what you will be in the future depends on what you are doing today. Icyo uzoba muri kazoza giterwa n'icyo uriko urakora uno munsi. You let pouring blood for your country, dogs consume for free. Ureka gusesera amaraso igihugu, imbwa zikayanywera ubusa. Bakunzi ba Tubiyage Media, aha niho tugarukirije Tubiyage yacu ku basatirizi b'akarere. Nimba iyi nkuru irimwo ivyakunyuze, raba uyisangize n'abandi, wongere ugire like, j'aime, partage, gutyo uzoba ushigikiye n'ikimenyeshamakuru cawe. Murakoze rero, naho ubutaha. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara amahoro kuri twese muteramishi.